tiḥdayin-agi. Tura ad nɛeddi ɣer Massa Samia, ad nehder ɣef tqendyar-agi n Leqbayel. Azul fell-awen, merḥba yes-wen mi d-tusam ar dagi. Donc, tiqendyar-agi n Leqbayel, wwiɣ-tent-id si tmurt, mačči nekk i tent-ixaḍen. D Sonia, tin yesɛan magasin Talaba di Tegzirt. Tella tqendurt traditionnelle, isem-is Geflisen. Tella daɣen tin tagi tazegzawt, win ɣef Makuda. L'autre, Iwaḍiyen, deg-s Iwaḍiyen, yella, en fait, tella tesfift Iwaḍiyen, tasfift n At Wasif, Igergari, Geflisen. Yella daɣen tin isem-is les Romains. Tella tqendurt Iɛeẓẓugen. Snat-agi daɣen n Tegzirt, taberkant akked tewraɣt. Tawraɣt-inna daɣen iɛemren mliḥ mliḥ, n Makuda. Yella daɣen isem-is, Allah. Mačči Iwaḍiyen, tellement beddlen yakk leqwanen-nneɣ, nuɣal nettu leɛwayed-nneɣ, nbeddel, nruḥ déplacé ciṭuḥ. Isem-is Gergari, nniɣ-t-id déjà. Tella daɣen tqendurt Iɛeẓẓugen, yak l'ensemble Ḥakim, ad t-iḥrez.